Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, ṭonghmun harhdam in nan um maw? Ka YouTube channel ihsin ka lo hmuak cibai ka lo buk sal a si. Tuiṭum ah danglam deuh in tufang kan leilung tlun pumhuap mixed martial art khawvel ih lar zet flyweight ih leilung tlun champion kan Chin pacak Joshua Van ih thu ka run lo hlawm ding ih, ziangtluk sumpai a nei, voikhat a thong ah ziangzat tangka a ngah ti pawl kha tuiṭum ah ka run lo hlawm ding a si. Kan zoh ding bikmi cu mi tampi in theih an cak zetmi Joshua Van ih tangka neih zat le a tangka ngah zat ti pawl hi kan run thlorh vivo ding ih, cutiin a dotdot tein a thongmi pawl nehnak rak co dan pawl kha kan zoh ding a si. Ka video a cem tiang in thlir ding ka lo sawm. I'm happy, thank you! UFC, please give me the title shot, baby! Looked like he was out. Boom! I mean, that is, looked like he was out. Boom! I mean, that is, looked like he was out. Boom! I mean, that is TKO and still the undisputed. Joshua Van ih hlawh zat le a tangka neih zat pawl hi kan zoh hlanah ziangtlukin Myanmar mipi in an support ti le Taira thawn an thongawk hlan ih an ṭongkam tete pawl tla thlirnak kan nei ding a si. Taira hi thongawk hlanah kha cun nehnak co ding rori in a um ih champion taikhap hi kan ram Japan ram ah ka tlunpi ding ti rori in a rak ṭongtu a si. Culawng si lo, Joshua Van in Pantoja a rak neh dan khal kha a soisel ih tuiṭum ah hi cun champion diktak zo a si timi a langsuak ding ti pawl tla kha a rak ṭong set so kha maw? Press conference an neih ṭum ah cutiin a taktak in an hun thong aw cu zoh ngam lo tiang khawp in Taira kha a thi biaibiai thluh a si. Round nganak tiang an thong aw ih round khatnak kha cu Joshua Van duh vekin a cang ṭha lem lo. Asinain round hnihnak ihsi cun Joshua Van hin Taira ih kuat a kai ngah ih Taira hin voikhat hman a tham thei nawn lo ti tluk rori khi si. Cutluk rori in Joshua Van hin a hun neh vivo. Hitivek champion kan Chinmi in kan neih thei hi lungawi umza ngaingai a si. Myanmar rampi a hmin ṭhatter tlunah UFC thuanthu ah Asia mi champion taikhap ngah hmaisa biktu a sinak hrimhrim hi uanpi tlak zet a si. Culawng si lo, mi tampi champion taikhap an hun ngah ih rei hman kilkhawi thei loin an hloh sal ṭheu. Asinain Joshua Van in a champion taikhap a hum bet lala hi cu a lar sinsin a si ko. Myanmar mipi tla cun an support dan cu a mak in a mak. Myanmar ram sung hmun tintian deuh thaw ah laphak dawr ah to in mipi tam zet in an support ih Joshua Van in a hun thong ngah hi cun lungawi in an khir an zuang a si bik. Nehnak a vun co ih judge in a vun colhter tla kha cu Myanmar ram sung ih laphak dawr ih zoh vialvial pawl an ding ih an khir ciamco. Laphak dawr cabuai hmuah kha an siat thluh deuh thaw a si. Cutluk rori in Joshua Van hi tha an pe ih tlukin an dinpi a si. A sunglawi nasa Myanmar ram sung mipi in ziangtluk an support timi video tawi tete kan vun thlir ta ding. Ih miphun dang hman in hiti tluk rori in an support mi cu kannih Chin miphun tla cun support tuk ding kan si. Support lo ih um men cu a ngah lo. Minung cu uarmi cu a bang aw cio lo e. Sihmanhsehla hitivek champion kan neihmi hrimhrim hi uanpi tlak a si. Uar a um hrimhrim ko. Kum nauhak te a si lai nain kan miphun hmin a ṭhatter, zohṭhim tlak zet khal a si hrimhrim. Ke cuti a si le Joshua Van hin voikhat thongawknak ah tangka ziangzat a ngah, nehnak a co ah teh ziangtluk tangka tam a ngah ti pawl kha zohnak kan vun nei vivo ding a si. 2023 ihsi khan UFC ah a lut thok ih June ni 24, 2023 ah khan Zhumagulov an timi thawn an thong aw ih, hi ṭum ah split decision in nehnak a rak co ih, cule US dollar 24,000 ihsin 30,000 karlak a ngah a si. Cun 2023 thotho November ni 11 ah khan UFC 295 ah Borjas thawn an thong aw ih, hi ṭum ah unanimous decision in nehnak a co, US dollar 30,000 ihsin 40,000 karlak a ngah a si. Cun kum 2024 January ni 13 ah Philip Burns thawn an thong aw ih, hi ṭum ah Joshua Van in technical knockout in a neh. Dollar 40,000 ihsin 60,000 karlak a ngah a si. A nehnak lawng ih kan sim vivo ding ih, cutin kum 2024 thotho sung September ni 14 ah khan Chirax thawn an thong aw sal ih, hi ṭum ah unanimous decision in a neh. Cule dollar 50,000 ihsin 70,000 karlak a ngah a si. A neh tam vivo ih cutin a hlawhman khal a kai so vivo a si. 2024 thotho December thla ni 7 ah khan Durden thawn an thong aw sal ih a neh thotho. Hi ṭum ah US dollar in 60,000 ihsin 80,000 karlak a ngah a si. Cun 2025 March ni 8 ah khan Surya thawn an thong aw ih Joshua Van in a neh. US dollar 80,000 ihsin 100,000 karlak hrawng a ngah. Cun June ni 7, 2025 ah khan Bruno Silva thawn an thong aw sal ih, hi ṭum hi cu zoh a nuam lawlaw. Cutin Joshua Van in technical knockout in a neh. Cule hi ṭum ah US dollar 100,000 ihsin 150,000 karlak a ngah a si. Knockout le technical knockout ah hi cun ih an hlawhman a sang cuang. Cutin ih a karlak tete tu ṭhimnak ah 80,000 ihsin 100,000 karlak a ngah ti vek kha ziang ruangah a cekci sim a theih lo ti si le a karlak ah cawngia ih tu ṭhimnak sponsorship an ti ih Monster Energy Company in an sponsor maw lo le Nike Company ti vekin maw a phunphun in an rak sponsor ihsin tangka ngahmi siseh, bonus an ngahmi ti pawl a zaten kom in khatin voi le khat ih an tarlangmi si. Ṭum khat thong ah 80,000 ihsin 100,000 karlak, 100,000 ihsin 150,000 karlak ti pawl a ngah ti ih, a cekci sim thei loin hrawng tiin source hin a tarlangnak a si. Cule kan sim peh vivo ding ih, na 2025 thotho June ni 28 ih Royval thawn an thong awk ṭum ah khan US dollar 150,000 ihsin 250,000 karlak a ngah a si. Cun December ni 6, 2025 thotho ah champion taikhap cu in Pedroza thawn an thong awk ṭum ah khan technical knockout in a neh ih taikhap a hun co. Cutin US dollar 500,000 ihsin 1.2 million karlak a ngah a si. Cun tuiṭum a neta bik May ni 10 zing ih champion taikhap hum in Japan misual thiam Taira thawn an thong awknak khalah nehnak co in US dollar 300,000 ihsin 700,000 karlak a ngah a si. Hi pawl hi Joshua Van UFC ih a let kum 2023 ihsin kum 2026 karlak ih a ngahmi pawl an si. Ṭum khat thong ih nehnak a comi ah hin tangka cuzat cekci a ngah ti ih sim thei lonak cu bonus an ngahmi a um. Tuisim zo bang khan cu pawl tlunah UFC sponsorship seh, company dangdang, Monster Energy le thil dangdang ih sumlut tampi an nei hrih lai a si. Pedroza hnen ihsin champion taikhap a hun lon thei ṭum kha ih ṭum khat thong ih a hlawh tam bik, a ngah tam bik ṭum a si. UFC record ah kum nauhak bik sangtu a pahnihnak champion taikhap ngahtu a si. Kum 24 a ti ah champion taikhap a ngah thei a si. UFC ih a let thok ihsin tuini tiang a tangka ngah zat hi a tlangpi thu cun US dollar million 2 ihsin million 4 karlak hrawng a si. Asinain cozah hnen ih siah tax pekmi pawl, gym fees pawl, management fees pawl, training fee le a zirhtu maw, coach pekmi ti pawl, cumi pawl vun hnuk thluh hnuah dollar million 1 ihsin 1.5 million hrawng a kut sungah a tang tiin MMA media source pawl cun an tarlang a si. Tuiṭum Taira thawn an thong awk kha main event cu an si lo nain an thong awk kha zoh a nuam tuk lawmmam ih Fight of the Night thong awk zoh nuam bik record an ngah ih cumi ah Joshua Van hin US dollar 100,000 rori a ngah a si. Cun title champion taikhap hum thei man khalah bonus a ngah ih dollar 25,000 a ngah bet a si. A ngah tam nasa, Source ih a tarlangmi tufang Joshua Van ih neihmi hi US dollar million ihsin 1.5 million karlak ti a si. Kawlram tangka cun, vun ṭuat hnik sehla a tam nasa kum nauhak laite si cingin a tumruhnak, a zuamnak hi upat a tlak zet ih hlawhtlinnak khal a hmu a si. Hlawhtlinnak ngah thei ding hin kanmai lam ih nasa zetin kan pumpek awknak, kan zuamnak khal kha a ṭul a si. Cun minung hi mai paih zawng kan tuahmi parah hin hlawhtlinnak a um deuh ngaingai. Joshua Van khal hi a nauhak te lai ihsin hitivek lam mi sa hrimhrim a si ih a mai paih zawngte lamzin ih a feh tikah hlawhtlinnak khal a hmu a si. Paih lo cing ih fial awkmi thil khi hlawhtlinnak ngaingai a um lo. Cun kutthiam kethiam kan neih ruangih kan tuahmi thil kan paihnak tel lo ih maw, kan tuahmi thil tla khi hlawhtlinnak ngaingai a har zet a um lo cu kan ti lo e, a um thei nain a har zet. Cutin kan paihmi rori kan ṭuan, kan tuah a si ahcun harsat caan ah, remcaan lo caan le thinbang zet caan khal um hman sehla har kan ti lo. Olsam tein kan pahtlang vivo thei a si. Cubik cu si mai paih zawng hnaṭuan timi ih ṭhatnak cu, kan Chin miphun sung men lawng hman si lo, Myanmar ram pumhuap level men hman lawng si lo, Asia khuamual pumhuap ih champion hmaisa bik kan neih hi a suan um in lungawi um ngaingai si. Hmailam caan khalah Pathian in thluasuah in nehnak coter vivo hram seh tiah duhsaknak hlan phah in tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter hrih ding si. In thlirtu nan zate parah ka lungawi.